Кыһыҥҥы лааҕыр оҕолор билиилэрин хаҥатта. Муоматааҕы алын сүһүөх оскуолатыгар математика уонна физика предметтэрин дириҥник үөрэтэр лааҕыр үлэлээтэ. Онон каникул күннэрэ туһалаахтык ааһан төрөппүттэр махталларын биллэрэллэр. Кристина Кривошапкина салгыыр. Маннык лааҕыр сайын эмиэ үлэлээбитэ. Бу сырыыга оҕо элбээбитэ бэлиэтэнэр. Единый государственный экзамеҥҥа уонна основной государственный экзамеҥҥа бэлэмнээһиҥҥэ анаммыта бастатан туран. Ол эрээри бу лааҕырга 11 кылаас үөрэнээччилэрин ахсаана аҕыйаҕа преподавателлэри сөхтөрбүт. Үчүгэй өйдөбүл барбаха турар эбит, что математика профильный уонна буоллана базовай экзаменнэрдэн тураллары профильный, конечно, буолна возможностьтар элбэх буолар поступайдылларыгар, ону оҕолор төрүт өйдөөбөх олороллор эбит, үксүлэрэ буола базовайга бараары олороллор. Анал үөрэхтээх дьон кыраҕа харахтарынан айылҕаттан талааннаах оҕолору булаллар. Үчүгэй баай уол баар, Корякин ким Сергей диэн, кини булана буор сыыртан сылдьар, үчүгэй баатык быһааран доскаҕа бэйэтин мнениетин этэн, дьэ уосанан бу эдэр перспективалаах математик, физик буолар оҕо сылдьар. Оттон лааҕырга дьарыктаммыт оҕолор улаханнык сэҥээрдибит дэһэллэр. Бу зимний школаны олус сен сөбүлээтим. Манна биһиги алта күнү быһа үөрэннибит. Физиканан уонна математиканан сүрүн дьарыктанныбыт. Куорат учууталлара үчүгэйдэр эбит, үөрэтэллэрэ. Чэпчэки баҕайытык өйдүөххэ бартын формулалары. Дьэ ити курдук бэрт туһалаахтык сынньаннылар Муома оройуонун үөрэнээччилэрэ. Кристина Кривошапкина, Саха телевидениетэ, Муома.